Swastiastu. Inggih pamiarsa, rumasa angayubagia pisan titiang Gusti Aidia Gayatri lan titiang Sang Ayu Kusuma Putri pacang makayang Orti Bali majeng ring Ida Dane. Rahinané mangkin, Anggara Wagé wuku Gumreg, tanggal 11 Agustus, warsa 2020. Sané mangkin aturang titiang Orti Bali sajangkepnyané. Inggih pamiarsa, revitalisasi Pasar Umum Radius kekurangan dana. Sampun wénten reporter Ni Putu Mera Prasetya Putri ring genah revitalisasi Pasar Umum Radius. Antuk galah durusang Mera. Suksema Gayatri miwah Kasuma. Inggih pamiarsa, sangkaning wusana Covid-19, pamargin revitalisasi Pasar Umum Radius kakirangan anggaran. Pemkab Radius sampun nabrabin indik skema sajeroning nangingin kakirangan anggaran makatah 60 miliar rupiah. Tim anggaran Kabupaten Radius rauh mangkin sampun nabrabin skema-skema antuk nangingin kakirangan anggaran puniki. Sané mangkin titiang sampun sareng Sekda Radius, Ni Wayan Rapiani. Suksema antuk galah sané sampun kapica, sapunapi pamargin anggaran revitalisasi Pasar Umum Radius ring tengahing wusana Covid-19 puniki? Indik revitalisasi punika pastika jagi kapuput. Sané mangkin, Pemkab kabaos kakirangan anggaran malih 60 miliar rupiah. Nggih, napi manten skema sané pacang kamargiang antuk nangingin kakurangan anggaran puniki? Indik pikobet punika, Pemkab sampun madué skema. Kakirangan anggaran pacang kadagingin antuk kapertama, ngamargiang APBD perubahan 20 miliar rupiah. Selanturnyané, nglanturang ngamargiang APBD induk warsa 2021 malih 40 miliar. Skema punika sampun naenin kabligbagan sareng pelaksana miwah sareng pengguna anggaran. Nggih, kantos mangkin proyek revitalisasi punika sampun kamargiang. Sapunapi indik target pamuputnyané? Proyek punika katargetan sida puput ring panguntat warsa 2020. Inggih, Bu, suksema antuk galah lan informasinyané. Inggih pamiarsa, sakadi punika sané prasida kabaktayang, antuk galah kapicayang malih ka studio, Kusuma lan Gayatri. Suksema Mera, kalanturang antuk pelataran selanturnyané. Wilangan kumulatif Covid-19 sané maweweh ring Radius. Sané jagi katlatarang antuk semeton titiang, Ni Kadek Ari Marta Dewi, antuk galah durusang. Inggih, suksema antuk galah. Sané mangkin uningayang titiang indik wilangan kumulatif Covid-19 sané maweweh ring Kabupaten Radius. Pamiarsa, ring rahinané mangkin tanggal 11 Agustus, wusana Covid-19 sayan nincap sakadi sané sampun katlatarang ring layar. Samian kasus positif Covid-19 rauh saking transmisi lokal, akéhnyané wénten pitu kasus. Wénten kalih kecamatan sané nénten maweweh kasus Covid-19, inggih punika Kecamatan Radius Utara miwah Kecamatan Radius Barat. Sajeroning panglimbakan kasus anyar puniki, kecamatan sané pinih akéh nguningayang krama sané terjangkit, inggih punika Kecamatan Radius Pusat antuk petang diri. Selanturnyané wénten Kecamatan Radius Timur kalih diri miwah Radius Selatan adiri. Indik krama sané kénak maweweh petang diri, madados wilangan kumulatif pasien sembuh 21 diri. Wénten kalih kecamatan sané nénten mawewehin pasien sembuh, luiré Kecamatan Radius Timur lan Radius Barat. Pinih akéh rauh saking Radius Pusat kalih diri, Radius Utara miwah Radius Selatan suang-suang adiri. Kasus meninggal tetep kalih diri, samian ring Radius Pusat. Indik kasus aktif wénten 69 diri. Inggih asapunika atur uningayang titiang, élingang nglaksanayang protokol kesehatan, galah waliang titiang majeng ring Kusuma lan Gayatri. Suksema Marta, inggih wantah asapunika Orti Bali sané prasida aturin titiang rahina mangkin. Titiang nglungsur mapamit, taler titiang ngaturang suksema antuk uratiannyané. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.